Que lo que gente de YouTube, soy Noir y te pido gracias por entrar a mi primer vídeo, provecho a los que están comiendo. Pokémon, la franquicia que amo y odio, esta vez, estamos en Pokémon Añil, uno de los fangame más famosos de la comunidad. Pero con un reto especial y distinto, pasándome todo Pokémon Añil con Pokémons basados en Asia. La única regla es muy fácil de entender, solo Pokémons que estén basados en algún personaje sea mitológico, o de entretenimiento o animal de origen asiático. Las reglas pueden cambiar en el medio de la serie, pero tranquilos, no será nada exagerado. Yo quería hacer esta serie de manera más personal y con menos guión, pero mi límite económico no me lo permitió. De todos modos, esta serie la hago para controlar mi horario y hacer algo cuando no hay nada que hacer. Así que espero que la disfruten. El juego tiene mucho contenido, para dejar algo en claro solo pasaremos el modo historia y las revanchas. Así que no esperen que sea una clase de guía de cómo pasarse el juego. Vamos a poner el modo radical, porque soy un chat que ya se pasó este jueguito gaga y necesito más dificultad para poder usar las manos. Escogeré a los iniciales de Shino por razones muy obvias, pero si son medio tontitos se los explicaré más adelante. Bueno, empezamos esta épica aventura en mi habitación, que el carajo esto está más arreglado que la pocilga de mi habitación real. Adiós madre bonita, me voy a hacer un ganador para que dejes de esperar a mi papá. Me creerían que soy tan autista que he tenido que cortar partes del gameplay porque doy vueltas como mongolo. ¡Hey! No quiero cortar tantas veces y omitir la historia, ya que me parece una más que decente, así que más que solo jugar también me gustaría hablar de esta y criticarla. Así que me esforzaré en la edición para que la historia sea más llevadera. Sobre la historia, ¿qué les parece el anime? Aún con las pocas cosas que recuerdo, me gusta mucho Ash como protagonista, pero siento que se desperdició la oportunidad de darle personalidades más marcadas a los protagonistas de los juegos. Aunque para eso mismo existe el manga, así que no se perdió mucho, aunque por lo que tengo entendido tampoco son adaptaciones tan fieles, pero seamos honestos, tampoco hay mucho que adaptar. Me gustaría ver Origins se cool y serie relajante antes de continuar con la historia de Ash. La última vez que me propuse ver el anime, lo dejé antes del comienzo del viaje por Johto. Si en este punto del video aún no entiende el por qué Chimchar será nuestro inicial, pues tranquilos porque yo se los explicaré. Chimchar y su línea evolutiva está basado en el personaje de Sun Wukong de la novela china El viaje al oeste, aunque también es considerado parte de la mitología. Ya con nuestro inicial estamos listos para el combate contra Azul, siendo honesto su equivalente del anime Gary por lo menos en la primera serie me parece un personaje súper desperdiciado, ni como personaje ni como rival cumple, porque el tipo literalmente es reemplazado por un random que aparte ni siquiera derrota a Ash solo ganando por el Charizard truco, siendo que el Blue de los juegos cumplía de manera muy buena su papel del rival incluso con una historia no muy buena. Realmente la estrategia de Azul es un poco obvio, pero Azul no sabía que tengo el confiable arañazo, nada le gana, así que como gato en celo en los techos de mi colonia spameamos arañazos hasta ganar. Siendo honesto tenía algo de miedo por el aumento de la dificultad, pero yo ya tengo domado a este hijo de puta, así que ni siquiera con un power up que yo mismo le regale puede ganarme. Suerte para la próxima Azul, con suerte y no paso la final de la liga a la primera. ¡Hey! Señor, no sea gafo, ¿cómo le va a pedir a una nena que venga sola? Más con el Team Rocket allí afuera, agradezca que soy un hombre caballeroso, pero esto lo hago por ella no porque me lo pidió, pajú. Tantas ganas tiene el viejo senil ese de quedarse a solas con mi mamá, lo más probable es que ni siquiera se le pare.
Odio a los ratatas, ya les dije como 20 veces que no tengo plata y me siguen queriendo vender ese celular probablemente robado. Si fueras hombre te llamaría fracasado, pero usaré el 1% de mi machismo para sentir simpatía por ti. Después de demostrar mis conocimientos superiores en la escuela y volver a agredir a un lediva, volvemos con el viejo cochino. Banco el detalle de mencionar a Owen en el proceso de la creación de la Pokédex. Estaría chévere un remake similar a este, pero con Owen no solamente es mejor región que Kanto, sino que también hay mucho potencial para mejorar la historia, porque por lo menos Kanto tiene peaks como el rojo versus azul y la creación de Mewtwo, mientras que Owen no aprovecha nada de su región para contar algo interesante. Los remakes omitieron todo el contenido de Esmeralda y aunque el episodio Delta es God, siento que aún le faltó mucho para mejorar. El objetivo de este video será hacer nuestra primera captura y terminar el bosque verde. Originalmente el episodio iba a terminar después de vencer a Brock, pero el coñazo el tiempo se me va volando jugando esta mierda. Nunca subestimes cuánto tiempo puedes tardarte jugando un videojuego. Después de conseguir el Pokéradar y agredir a otro lediva, por fin empezamos nuestra primera captura, que aunque tuvo sus complicaciones, al final pude traer a Pawniard al equipo. Bueno, la razón para incluirlo en el equipo es... Silencio, deje a la profesional hablar. Pawniard y su línea evolutiva está basada en el ajedrez y folclore japonés de los samuráis y bandidos, donde Pawniard es un aprendiz de guerrero representando a un peón. Gracias, supongo, aunque agradecería que no me tires una explosión para la próxima que quieras participar. Ah, tienes razón, lo siento, me dejé llevar, te prometo que no volverá a suceder. Honestamente me gustaría decirles que tuve que formar una super estrategia y cambiar estratégicamente a mis Pokémon, pero el combate solo fue repetir las cosas, Masamune ni siquiera tuvo que preocuparse. Honestamente el papel de Hoja en este juego me recuerda al de Blasco, aunque no me acuerdo mucho del desarrollo de esta muchacha, mi memoria es terrible. Bueno, incluso con la explosión, derrotar a Hoja no fue tan difícil y ya estamos cerca de terminar el segundo objetivo del episodio, 2 peleas por episodio y aún nos falta el duelo contra el Alza. Hasta el momento el aumento de dificultad no se siente, y viendo los Pokémon de esta zona, y sabiendo que Wukong aparte de tipo fuego también es chino, pues...
A este punto voy a pasarme esta zona dormido, creo que ni siquiera necesitaré usar la poción para enfrentarme al alfa. ¿Crees que con derrotarme 3 veces sería suficiente para deshacerte de mí? Pues yo hablo español y no el de España. Los de este continente somos vaina arrecha, no joda, por fin algo de dificultad. Facilito. Wow, esos insectos sí que estaban enojados conmigo, no entiendo el por qué. Bueno, con esto los objetivos del episodio ya estarían cumplidos, supongo que tendré más en cuenta a Miku para los siguientes vídeos. Honestamente esos combates con el alfa estuvieron increíbles, incluso con las primeras derrotas. El siguiente episodio ya estaría en nuestro primer gimnasio y creo que escoger al inicial de tipo fuego tendrá sus consecuencias. Recuerden que si les gustó pueden darle like al video para apoyar este canal. Para lo último, pero no menos importante, pueden dejarme en los comentarios qué Pokémon incluir al equipo, recordar la única regla y dejar en claro en qué personaje está inspirado y yo veré si el tiempo me da para conseguirlo. Cuídense y recuerden,